Saam-biisi na n deng n pʋʋs-y lame yãmb sẽn yãk yam wotone na n kõsd ne télévision BF1 wã. Bãng tɩ yaa kiba wakat la wotone y kiba zuraado. Djibo nin-buiidã sẽn tũ ne neb ninsã sẽn vɩ wogdg kaane tɩ b boond farãnda tɩ ressortissant tɩ kõ province du Souma. Adu bõosa goof neerã sõngre tɩ bala tẽng-sõm wẽnsã yĩng tɩ b boond tɩ terrorisme. Transporteur dãmba wala staffe ne tɛɛsɛɛre b yals b kẽna wotone Djibo sẽnesã. Kiba kedba taoore b bõosa goof neerã tɩ b wẽnem n ges Djibo tɩ bala Djibo be nong pʋga. Bobo Dioulasso kãsenga tʋm-tʋmdsã tɩ b boond tɩ commerçant rãmba sẽn dag n rɩk sarde na n pag zaamẽ février sẽn 14 tɩ bala b ka rata tɩ maire ninga b noore ra-kãngã tʋʋmdã pʋga sẽn kẽ ne raagã no-kẽndrã ye raagã ka tõog n pag zaamẽ wã mairã me tõogame n luglgi sul-paalgã na n kõ raagã rãmba tɩ b boond tɩ structure de gestion des équipements et infrastructures marchandes. Rasma noora wotone société nins b sẽn boond tɩ société de transport dãmba wala staff ne TSR b ka le rɩkd Djibo sora wala pĩnda ye société kẽesã kell n pʋs n ka le dabd Djibo ye tẽng-sõm wẽnsã yĩnga yẽ yaool n yaa rabeem n tɩ kõ Djibo nin-buiidã yaa rẽ yĩnga la neb ninsã sẽn vɩ wogdg kaane tɩ b boond tɩ ressortissant tɩ kõ province du Souma b sɛga kɩba kɩtba na yɩl n na n bõos goof neerã sõngre kasɛta soaba a Luk Pag-Belgem. Djibo rãmb n be wagdgo b zẽka koeese zaame na n wilgi tɩ n sɩng rasmã wã n tɛka staff la TSR yãls b loɛɛ kẽna Djibo soolmẽ wã wotone wata ne pɛlen-yɩka Djibo rãmb nengẽ transport yen ka rũndã rũndã Djibo ne wagdg la Djibo ne tẽnsã taab sʋka na n yɩ sabaabo tɩ Djibo tõsg fasɩ ne Burkina Faso n tõsge ne ãndũni tɛka. Rũndã tigimã yaa Djibo rãmbã Djibo goamã lagem taaba tɩ b na n boond tɩ sõsgo n ges situation la ning n be Djibo rũndã rũndã wã sora yeelame tɩ kaata société de transport rãmbã le pa kẽnda tõnd mim tɩ société de transport rãmbã sãn yaa tɩ pa kẽnda tõnd Djibo rãmb le pa tar Djibo wã sẽ parce que wilgame tɩ tõnd le ka Burkina a yĩng la tõnd yek taab y beoogã dat n ke tõnd tẽngã kabla tɩ sõs ne taab yaa solution la tõnd le tõe n paam. Djibo kamba tigsgã yaa na n bool tẽngã taoor dãmba tɩ b maan b tõe tɩ staff la TSR le sɩng soaya kẽna la rẽnda me tũuda ne soaya koolgo. Wa tõnd da yãka neb tɩ tʋg n sõs neb wa staffã kẽngã be tʋg n sõs neba wãnda TSR société la ning n debdã fãa la explique tõnd me bãmb me zu-loeese yaa insécurité wã bala kɩ tɩ bãmb décision kãngã la yẽ yĩng la tõnd me yel taab yibeoogã dat n kẽna tɩ dat na n tõog n zĩnd n taaba n propose paam solution rãmba n propose gouvernement wã wãnda société rãmba tɩ b paam n kẽ wã tɩ lat maana. Djibo kamba boolã yaa bũmb b segd n dɩk ne yẽesem tɩ b sã n bas tɩ Djibo loe ne wẽnsã yĩnga yaa sũ-sãang n kõt neb wʋsgo tɩ bõe sɩngda commune a yen lubri n wa tãag province n wa tãag région wã fãa tɩ Burkina Faso fãa naag n loe tɩ woto me yaool n yaa bũmbo n ka sõngd tõnd tẽngã ye. Sẽn kẽ ne ministɛr ninga sẽn gɛta laafɩ wã yɛla no-kẽndrã tɩ yaa tɩ sa logtr yɩ-dãmbẽ wã na yẽl n na n maan kaseto sẽn kẽ ne log toɛɛmã tʋʋmdã meng sẽn yaa soaba b zu-loeese le paase yaa bõe n paoogdba b tʋʋmdã wɛɛngẽ wala tʋʋm teoodo yaa rẽ n so t'a Claudine Luge sẽn yaa ministr ninga sẽn gɛta laafɩ wã yeel ne poorẽ dãmba b kẽngame n tɩ kaage centre hospitalier de Tẽngãandgo wã tʋm-tʋmdsã zaamẽ février sẽn 14 kasɛta soaba a Mamunata Kabore. Yaa tẽn-gãndg logto yi kãsenga pʋga la ministr la ninga sẽn gɛta laafɩ wa yɛl sẽn be wotone wã ne poorẽ pʋgdse b tog n na n kaaga tẽn-tʋmdbã la b ges b tʋʋmdã no-kẽndre sẽn yaa to-to n wa n tog n yɩɩda yaa b na pẽge tẽn-gãndg hopital la tẽn-tʋmdba b tʋʋm sõnga yĩnga. Tõnd wa yibeoogã n na n wilg tɩ m tʋʋmdba tɩ tõnd neb sẽn maanda fãa bar sãn be yɩɩka. Neb sẽn maanda fãa nin n ka nekɛ la tɩ b wʋmdame, nebã sẽn gondame d wʋmdame, nebã pẽgdb lame, b tʋmdame tɩ d wa n na n gese tʋʋmã yaa sõma la d wilgba tɩ d sũur be neba, d pẽgdb lame. B kẽnda yɩ tẽn-tʋmdbã noogo tɩ tẽn-tʋmdbã kellame n na n be neb kaagrã woto n dɩk b zu-loeesã n pʋɩ ne b taoor soabã pa me na paam zu-loeesã yidgri. Tõnd wã wã beela tõnd tɩ logto yira zoe n lebga kʋdgo, appareil rãmbã lebga kʋdgo ka le tʋm sõma ye, appareil rãmbã fãa kʋdgame ka le tʋm sõma ye. D na n tɩ zĩnd sõsa ne taaba, n sagl taaba, n tõog n ges tõnd na n maana wãna n ket n get nin-buiidã laafɩ wã wɛɛngẽ. Professeur Claudine Luge tɩ yaa woto la ministrã yʋʋre, b wilgame tɩ tẽngã taoor soab raabo b sẽn be b naamã zoor zugã tɛka yaa tɩ nin-buiidã nong wooge sẽn kẽede ne laafɩ wã wɛɛngẽ, bãmb me na n sɩd fo b kalle tɩ raab kãngã paam pidsgu. La rela tõnd sẽb kalle n tõoge tɩ nebã paam b laafɩ wã gesg yel wɛɛngẽ. Yaa sɩda appareil rãmb wʋsg bee n panne la tõnd na n ges gese d na n maana wãna d sãn na n da appareil rãmb yĩndaare bɩ da tɩ pa narga da yɩ wʋsg ye. Donc d na n zĩnd n sõsa ne taaba n gese be an pa ne la ket n tõe n maanda bil-bilfu tɩ nebã paam tɩpgo, tɩpg sẽn tar valeur, tɩpg sẽn tar yõor. Ministrã sẽn wa n na n gilg n gese tɩ b zʋga zĩisã gill fãa kɛp n sɛ ad b na n siglga sɛka ne log-toɛɛmbã, bãmb me na leb n pʋʋs b tʋʋm toog n paase n keng b pelse la b yeel b tɩ b ket n nadg pãng ne raood ne b tʋʋmã wɛɛngẽ nan das tɩ zu-loeesã paam yidgri. D na n tala taab n tees Bobo Dioulasso tɩ bala beene zaame fevrier rasem 14 Bobo Dioulasso ra kãsengã rag n segdame n pagɛ tɩ bala commerçant rãmbã wilga b sũmpa noanga sẽn kẽ ne Bobo Dioulasso mɛɛra a Burɛma Sanu sẽn dɩk no-kẽndr n na n lugl suur paalga sẽn wilgr raaga zãabã meng sẽn na n yɩ neng ninga su la tɩ boond tɩ structure de gestion des équipements et infrastructures marchandes. Bãng n sɛɛ yã tɩ mɛɛra me tõogame n lugl sul kãnga yẽ yaool n yaa bũmb commerçant rãmbã sẽn dag n ka rate vẽenemã yaa ne Mamunata Kabore. Zaam n tẽne wã yibeoogo Bobo Dioulasso ra kãsengã paka a kuilense raagã pʋga d sɩd na n yẽeme tɩ wʋsg paka b koosem zĩisi la kẽer me rag n ka pak ye, b ka paka võor me yaa tɩ mo-yõsga n kẽ bãmba ne mairie centrale la sʋka raagã zãab wɛɛngẽ wʋm taabã kaalem meng tol n yɩɩ sabaabo tɩ lɛɛbdbã kẽere tigim taaba dimaasã raare. Tõnd n bool commerçant namba commune na maire a Burema Sanu n dat n zĩnig bõndo structure zẽnga tɩ structure wa geer tõnd raagã. Structure pʋgẽ tõnd commerçant baa yembr ka structure pʋgẽ pa woto tɩ n rata tɩ wã zĩnigi structure tõnd raagã pʋgẽ, lug structure ning n be tõnd raagã pʋgẽ wã, alors que tõnd structure minigame tɩ commerçant nam n sõm n geer structure pa woto, commerçant nam n sõm n geer structure rẽ pʋgẽ mosã yẽ pa tõe n yiki yetã na n tʋg n zĩniga structure zẽnga b ning conseiller rãmba tɩ wa geer tõnd raaga ye. Tõnd pa todg t'a ra zĩnig structure ye, a tõnd zĩniga structure la sã n yaa ra baanegã a tõnd zĩniga structure beene la ra kãsengã ne lemburã raaga a pa tõnd zĩnig structure kãngã parce que contrat n be SGF ne commune sʋka contrat wa yʋʋm 15, yʋʋm 15 wã a sata 2026. Maire sãn dat n zĩnigɛ a structure paala tõnd ra kãsengã pʋgẽ ka bɩ kol 2026 n tʋg n zĩniga structure maire sãn deem t'a na n zĩniga a structure tõnd ra kãsengã pʋgẽ ka bee wẽn-taasgo tõnd pa na n pak raaga ye. Tõnd na n yiime n wilgi bobo commerçant nambã fãa tɩ maire rat n maana tõnd pãnga la pãng la n dat n maan tõnda. Voilà, n wilgɛ bobo wã yaa tõnd fãa n so bobo, bobo pa yã yebr n so dɛ, bobo yaa nebã fãa n so. Rẽnd baa ne lɛɛbrã sẽn na n taab n zẽgs koees wotone wã bãmb nug rẽegrã ka na n wʋm biisi tɩ d na n yẽeme tɩ Chambre de commerce et d'industrie n kõ Bobo Dioulasso pʋgẽ wã commune da maire a Burahima Sanu ne poorẽ pʋgdse rag n tʋg n tigma taaba n na n dɩk sul paal la ninga bãmb sẽn luglga neba n zomg b tʋʋmdã zaoor zugu. Sul la yʋʋr boondame tɩ SGIM koɛɛ-koɛɛga rat n yeele tɩ structure de gestion des équipements et infrastructures marchandes. Maire Burahima Sanu na n bẽda ne tigs kãnga. N zẽgs koeese n wilgi tɩ ka pãnga la bãmb dat n na n maana raabiisã wala b sẽn tẽeda tɩ bala yaa leta wã meng n kõ bãmb noore tɩ bãmb tõe n luglg sul-kãnga n leb n menga wʋm taabã kaalg yĩng kɩtame tɩ b rag n tall yella n kẽng bʋ-kaoodb taoore la bʋ-kaoodbã me na n tog n kõ bãmb bʋʋm ad yaa re n wã ne bãmb me na n modg n paam lugl sullã wotone wã. Mosã d na n goma rɩ talat yelle b sẽn boond farãndã tɩ Mardi gras nan tɩ Kirist nin-bʋɩɩda kẽ noor loeerã pʋga b reng n dɩkra rasem a yopoe n dɩ la b yũ wala bãmb sẽn data yaool n kẽ no-loeerã pʋga rasem a yopoe a baasga wotone a ra tõkra ne talato sẽn yaa rɩ talato b sẽn boond ne farãndã tɩ Mardi gras na n yɩl n na n bãng rɩ talata võore ne tʋm-pɛglmã arba võorã tõnd sɛga a l'abbé Alain Ouedraogo t'a na n kõd vẽenem n paase tɩ tɩ kelga. Mardi gras nasaar tɩ yaa bõe yaa wa yaa sẽn yetɩ a yaa talat daar la b nong n maanda karaara to tɩ ka talati t'a a rɩka t'a yaa wa rɩ n tɩk raare rɩ tɩk raare nanan tɩ d kẽ no-loeerã pʋgẽ bala rasem 40 tõre tõnd loeta noore n wilgdẽ tɩ d lagemda Krista b namsgã pʋgẽ b kũumã pʋgẽ na n le tũ bãmb me n vʋʋge tɩ nana tɩ d kẽ no-loeerã pʋgẽ wã pĩn dãmbã yãmb sãn d kẽnge wala pipi Juif rãmbã bõnd ka Juif rãmba ye Rom tẽng rãmba ne zĩ-zĩgã Kirist nebã sẽn da be b ra maanda tigri rasem a yopoe tigri wakat kãnga ned fãa ra tõe n dɛɛ sẽn date n yũud sẽn date tɩ bala d miime tɩ sã n kẽ no-loeerã pʋgẽ sa yel bãmb fãa saame. Mardi gras wã poore talat ning sẽn boonda tɩ rɩ n tɩk talata yẽes loogr poore tõnd kẽeda tʋm-pɛglem arba ka tʋm-pɛglem kibse tʋm-pɛglem arba tʋm-pɛglem arba baraare makr la tɩ d maanda yaa tɩ bõe tõnd yãkda tʋm-pɛglmã n sudg ned fãa rĩiri n wilgdẽ aya tɩ bõe tuub y yel wẽna la y tẽ kiba noogã yaa ko-kãnga la tɩ maanda bɩ b yeele a to-to me tẽ tɩ f yaa tom la f lebda tome. Voilà, donc tuub y yel wẽna la tẽ kiba noogã sẽn wilgdi tɩ d kẽeda wakat sẽn yaa wakat sõngo sẽn yaa tuub sɩd wakat la tʋm-pɛglmã a ka tɩɩm ye a ka wa ko-sõng bɩ yam n sõngo nebã sẽn mi n tar sõng a ka tɩɩm ye dẽ wã yãmb sã n ka tõog wa ned sã n ka tõog n wa miensã bɩ b ra baood na n yãk tʋm-pɛglmã n tɩ sudga soab zĩigri ka rẽ n na n yiisa yel-wẽnd wã ye ka yẽ na n yiisa maagã ye ayo a pa tɩɩm ye da la n tɩ d bas yel-kãngã d bãng bala tɩ tʋm-pɛglmã d sẽn wat n deeg a yaa sard tõng sẽn dɩkd ne Wẽnde tɩ d na n tuuba d yel-wẽna tɩ d na n tɩ d kẽ sɩbg mengã pʋgẽ namsgã pʋgẽ d na n kẽ pʋʋsg pʋgẽ d na n kẽ no-loeer pʋgẽ d na n kẽ sõmblem baoog pʋgẽ n na n Krista b namsgã n wa paam n naag bãmb me b vʋʋgrã be pʋgẽ yãmb pa yẽ yaa rẽ la makda ka bũmb a toog zuurẽ ye yãmb sã n wa ree tʋm-pɛglmã tɩ yãmb vɩɩmã ka teke yãmb yaa zĩrĩmbe neda tɩ wa yãmb sẽn pa wat n dee tʋm-pɛglmã n sõ bala ne wa yãmb sẽn dɩk sebr n sĩe yãmb sã n tik nug n wilg tɩ na n teemame n pa teeme yãmb pa zĩrĩmbe neda yaa botone bɩ Wẽnd sõngr yaa tɩ d kẽ wakat sõngã pʋgẽ b sẽn boond tɩ no-loeer wakatã t'a sɩd yɩ wakat sẽn na n sõng tõndo tɩ d bas d minim wẽnsã la tõog n bao Wẽnnaam ne sɩda ne d sũur fãa ne nonglem taab nonglem nimbãan-zoeer ne taaba ne pʋʋsgo la ne no-loeere rɩɩbã baosgo la taab sõngre. Sãn-bisi ya wala l'abbé Alain Ouedraogo sẽn ta sɩd moamosã wã ne ka fãa segd n bao Wẽnd ne pu-peelem yaa kaasle na n yals rũndã kɩba yaa wotone Wẽnna kõd beoogo ne laafɩ.